Вырсарникун Раҫҫейре тинӗс флочӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Моряк пулса ҫуралмаҫҫӗ паллах, анчах та тинӗс хумӗсене парӑнтарма Шупашкартах вӗренме пулать иккен. Ҫак ӗҫ илӗртекен ачасене республикӑри кадет шкулӗ кӗтет. Мӗн пӗчӗкрен ачасем пулас професси суйлаҫҫӗ. Кам врач пуласшӑн, кам учитель. Шупашкарта пурӑнакан Егор Михайлов мӗн пӗчӗкрен ҫӗршыва хӳтӗлеме ӗмӗтленнӗ. Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл Балти тинӗс институтне вӗренме кӗнӗ. Полковник Юрьев в нашей школе. Ытларах ҫакӑнта вӗренме кӗме ҫирӗп сывлӑх кирлӗ. Унсӑр пуҫне питӗ ҫивӗч ӑс-тӑн пулмалла. Малтанхи хӑнӑхӑва мана кадет шкулӗнчи Юрьев полковник пачӗ. Вӑл вӗрентни питӗ пулӑшрӗ. Раҫҫейре тинӗспе ҫар институчӗсем виҫҫӗ. Калининградри Ушаков ячӗлли чи лайӑххисенчен пӗри шутланать. Кунта виҫӗ тӗрлӗ професси илме пулать. Егор Михайлов малашне кимӗ командирӗ пулма ӗмӗтленет. Унӑн аслашшӗ те ҫар ҫынни пулнӑ. Ача унран тӗслӗх илнӗ, ун пек пулас тенӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси Михайловсен йӑхӗнче ырӑ йӑла пулса пырать. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Арена Гавелян.